Jadi mauliate ma di hela nami dohot di boru nami. Ro ma hami pasahathon ulos na las parhitean pasahathon pasu-pasu. Didok roha nami anggo angka poda. Hah? Ndang na pala sipasahaton nami be tu hamu. Alana hamu na berpendidikan. Sarjana. Di sana disekolahkan itu untuk berumah tangga, untuk keluarga disekolahkan. I do kan amang hela dohot hamu boru? Iya. Tanda do berengon di papan bunga. Hamu berpendidikan. Berarti ndang anggo ajar-ajar ndang be. Nga disekolahon hamu hian. Alai nang pe songon i songon pandokkon ni ayat nangkaning. Ingkon dos tahimu masipaulu-uluan membina rumah tangga i. Bereng hamu songon laingkon do ibotongkon. Mulai sian dakdanak hutanda ma ibotongkon dohot laingkon, masitandaan do hami. Ndang hea huboto adong persoalan di rumah tangga. Iboto helangku do ra, iboto berengku do ate. Ingkon tuduonmu songon i da. Ingkon aman tentram. I do asa dapot kesenangan. Adong pe harta hela dohot tohi do boru. Molo ndang dos dohot rumah tangga, ndang adong sonang na marrumah tangga i. Yang penting satu hati, sepikir, satu tujuan. Anggo i baru sonang ma na marrumah tangga. I ma ingot hamu da. Nah, di hamu hela dohot ho boru. Martamiang ma hami. Sai denggan ma nian rumah tanggamuna, satahi ma hamu saoloan. Las sahat ma di hamu songon pandohan ni na matua i. Asa sinuan nangka ma di topi ni balian manang tu dia hela nami dohot boru nami mangalangka. Di bagasan tamiang nami, tusi ma hamu dapotan di angka parsaulian. Emma tutu.